Mali ka tun zawh kum 9 pha ta in ah hih ZCA pawlpi ah tu laitak upa ka sep laitak hi. Hampha kisakna pen, Pasian a it pawlpi a ka om khak. Pasian tawh houlimna na nei khawm zel ung. 7 December kha Mali tung. Ei thei sung tawh Pasian a ding pen i piak khat pen tawh pen hampha kisa ei sep thei sunsun tawh maw, hih theih bangbang a. Upa sepna sungah nuam ka sak pen, ka lungdam penpen bel kei le kei a ding. 14 kum in ah Pasian in hong lawnna tawh nuntak thakna ngah in ah, tua khit tak ciangin ah tuni 15 panin ah pawlpi sungah kipia in ah. Mali ka tun zawh kum 9 pha ta in ah hih ZCA pawlpi ah tu laitak upa ka sep laitak hi. Upa ka sepna sungah nuamsa ing cia ka tenkhiat lian ding om kei, a vekpi in ah nuamsa gai ing. Pasian a dia ma ka tankhak pen hampha kisa mahmah ing. Mali ka tun zawh tun kum 14 sung a lut hi. In ZCA ah upa ka kihel zawh tun a kum thumna hi. Hampha kisakna pen, Pasian a it pawlpi a ka om khak, tua ciangin ah Pasian a it, Pasian zat siate ahi zong maw, Pasian a it upa ahi zong makai, tua teng tawh ka kithuah khak, hampha kisa ing, nuamsa ing. Lungkiat thadah hun cih bel nei keng, om kei. Pasian a ding in ah ka hih theih zahzah ma pang nuam den ing. Siate le pawlpi a dia ka hih theih pen ahih leh thungetna bek mah hi. Kei i sep theih pen in ah thunget bek mah hi. Lungkiat hun ciang ah thalakna pen, ya, nupi thungente mah in zong lungkiat hun thei maw, i naih zon ah hong sik, hong pha in, tua ciangin ah siate tungtawn ahi zon ah tha, Pasian man siate mah zangin ah tha hong pia maw. Pawlpi a ding in ah siate i panpih zawhna pen kei mimal muhna lian in ah thungetna hui in ah maw. Tua mah hi pen in um in, Pasian tawh kizom in ah Lai Siangtho ka sim zia pen ni khat in ah pongman in ah Lai Siangtho khan zi nga maw, a tawm pen sim, tua ciangin ah nasep loh hun ngah ni ciang ah Lai Siangtho a buppi, gentehna in Samuel masa le Samuel masa buppi cih dan in ah maw, hun ka la zel. Ni khat in ah nitak lup thunget ciangin ah ka innkuan un ah Lai Siangtho a lian nga ta, nga ciang ta. Sau, a tom a sau, nga ciang ta sim in ah Pasian tawh holimna na nei khawm zel ung. Hun siat sungah kikhawm thei lo hi mah ta se leh hih pawlpi a dingin ah mapan theihna pen mun tuamtuam pan, NGO pan ahi zongah, pawlpi tuamtuam pan a huhnate, pawlpi sung ahi zongah, pawlpi pua ahi zongah, hawmkhiat theihna kihel thei maw. Tua ciangin thungetna, Khazih Futsa pawlpi le pawlpi member-te a dingin ah maw, siate, hun bit nasemte a dingin ah tua kihel thei cih tua teng hi. 2007 December kha Mali tung in ah tu ciang hi leh kum 13 maw, 12 le a pam maw, ci hi tai. Upa ka sep zawh kum 6 sungah lut ding hi. Upa sepna sungah nuam ka sak bel midang, mundang a nasepna kawikawi tawh i teh ciang bel hiah thu-um mi teng kikaikhawm hi in ah nuamsa mahmah ing e. Ciang na khat peuhpeuh vaihawmna zong siate ahi zong, upate ahi zong in ah Pasian thu tawh kimakaih, kivaihawm to hi in ah tua takah bel nuamsa ing maw. Mali ka tum zawh kum 13 pha ta in maw, ZCA pawlpi ah ka lut zawh pen 2013 ah lut in tu kum 7 pha ta in upa ka sep zawh pen kum 3 pha ding ta hi. Hih upa ka sepna, hampha ka sepna pen bang hiam cih leh Pasian thu-um mite vive tawh amah vekpi a tawh kikhawm thei, siate hi zong, ka seppih ka lawmgualte hi zong tawh vekpi a kithawi thei, tua teng zong hampha ta ka nasepna zong, kei upa nasepna hi leh kei a pen tua tak ka nasep pen dong hu in maw, tua pawlpi sungah cimawhte hi zong, tua ciangah nausuak a lungdampihte zong huh kha, tua teng zong lungdam kisa hi. Seppih lawm le gualte tawh nuam ka sak mahmahna bel, hiah upa kisem in ah i uk dan tek kibang lo e maw, i sep theih bang tek kibang lo in ah, upa pawlkhatte mei lam ahi zong, upa pawlkhatte an huan lam ahi zong maw, pawlkhatte a tuamtuam hi in tua teng kaikhawm a, i nasepna i kidot khop ahi zong, tua ciang ei biakpiakna, ei personal a Pasian i biakna, tua i kikup khopna bel nuamsa mahmah ing ei. Tua zong maw, seppihte tawh kithuahpihna bei, a bek a bei nuam penpen. Mawt biakinn pai ding te zong, ya, ka naseppih, ya, upa, u Mangte zong, pa Pawl Lian Pawlte tawh zong maw, pai khawm in, tua zong nuamsa hi, mawt tua zong hi maw. Dinin pai khawm veng khat ah, pai khawm ngeingai, tua zong Pasian thu sungah nuamsa hi. Tua ciang thungetna hi zong makai butte tawh ki-um khawm ciangah thungetna hi zong nuamsa hi ngei. Bekpia nuamsa hi. Gai ci dih hi. Biakinn pai ding lungkiat ngeungauna cih bel om, tu ciangciang om ngei khol kei maw, om ngei kei in ah. Ahi zong khat veivei lungkham ngeungau a pai loh ding cih khawng ciang, hih pen ka nasep pen Pasian a ding hi ei. Maw, hih leitung thu hi lo ahih ciangin ah, kei sep pen kei ngah ding mah maw. In ah kei kipiakkhiatna pen Pasian in na ciaptehsak ding ahih ciangin ah, hih pen hanciam taka maw, pai teitei ding mah hi ei. Ci-in kei bang ngaihsun bilbel ing ei. Upa sepna bei lungkia ci bei om kei, yang bei khat veivei i nasep tawl khong ciang leh hih bangci dia i cahak khong ciang khat veivei ciang kigim. Hih yang bei mihing ci bei lung bei kia, yang bei tua pi kei bei, kei nasep pen Pasian a ding leh bangci dia sum le pai le nei lo ciangah ei nei, ei thatang ci ni, ei hih theih sun tawh Pasian a ding pen i piak khat pen tua pen hampha kisai, ei sep theih sunsun tawh maw, i hih theih bangbang a ma bang khawk, ma bang khak bang hi a, i upa sungah i pau in khak maw. Pasian a sungah bang ei mi ciang bei khat vei lungkia thei yang bei kei ei lung mi ngang a tawh ei Pasian na sem hi, Pasian a ding hi, Pasian in aman a nuntak nang bei dong a ei a tate in ngai ang pia en ama ding hun pia zo lo ding mah cina khat tawh maw. Tua Pasian a ding cia ka nei ka bang la hun ka neih sunsun ciang Pasian a ding a ka piak thei tawh a hantang sa penpen. Hun siat sungah bel pawlpi a dingin, cini kha hun siat ahihna tawh kizui khat in ah, tu sung kilim, midangte sang kilim pai zaw suak ve, nipi ni sim zong pungmanin pai maw. In tua ciang hia pawlpi tawh kisai in ah, huhna hi zong van ding a tuamtuamte maw. Hia upa teng bang bel a dika in kikim zaw in ah, tua mah seppi pen le mai-ah bangci kalsuan ding, tu kal khit kal khit ah, khuahun zui tawh kisai a i vaihawm teuh nate maw, kihel thei. Hei ciang tua bel nuamsa lel ing ei. Tu sung bel mi khempeuh in na sem lo, ciang nek le dawn kitangsam ngen hi in ah, tua kawmkal lakah i va pai ciang a, mi khempeuh zong na welcome in maw, in nuam bilbel cih ding hi. In nek le dawn hawmna vai ah maw, ei piakkhiat lian ahi lo hang, hi tak panin ah, ZCA pawlpi pan a i vaihawm khiat theih teng maw, i na huh, i na panpih theih teng, mihing huhna teng i na hawm khak theih teng bel, a ngahte la hampha, ei a hawmkhiate la hampha kisa ing ei. Ka nasep ciang khat hong ciang bei, Lai Siangtho bei sim lo in, yang bei nitak sim lup ding ciang bei, innkuanpih ka zi ka tate tawh maw, ka bekpi uh a nitak sim thu ngen den. Tua ciang zingsang ka thawh ciang kei pen tho baih ciang a, nai 9 khawng a tho ciang a, zingsang tho ken thu ngen, ka tate ka zite ka hih theih mahmah maw, thu a pia, tua ciang ka bek hi ciang a kei nasem pai. Innkuan tawh thunget khopna bel ko nitak bekin nei ung ei. In tua bel innkuan a om kha teng tawh, hi zia a om kha teng ka cih ciang, lenglam le zong lengla teng tawh maw, tua lo bel ko innkuan in bel nitak in ah, nitak bek hi ka hun zat khop uh maw. In hi Lai Siangtho simna le thungetna bel. In ah zingsang bel ken personal khat veivei maw, a tawntungin zong hi zo keng kei maw. In ah, zingsang in ah Lai Siangtho sim in thu ngen. Tua bel ka innkuan uh hi kei, personal bek hi ing ei. Malaysia ka tun zawh pen kum 10 val ta in ah, ZCA ah upa ka sep zawh a kum lina hi ta hi. Upa sepna sungah nuam ka sak pen, ka lungdam penpen bel kei le kei a dingin ah, kei mimal a dingin ah, i Pasian thu ah kipiak zawhzawkna ci ni, nidang sangin ah tua khat ah khantohna nei ka hihna ah lungdam mahmah ing. Seppih lawm le gual siate upate hi ta leh kithuahna nuam ka sak penpen bel khat le khat i hatna i cinnate kian lo zaw in ah khat le khat pangkhawm a na sepna tua nuamsa penpen ing. Khai le lungdam ei, tuni hih bangin ah hun pha hong pia Topa tungah lungdam ing. In ah a masa in ah, kei pen Malaysia ka tun pen 2009 kha 10 kha hi inah, tun kum 10 val bang hi ta maw, i Malaysia ka tun pen kum 10 val bang hi ta hi. Tua khit tak ciang inah, 2024 kum inah Pasian in hong lawnna tawh nuntak thakna ngah inah, tua khit tak ciang inah 2015 pan inah pawlpi sungah kipia inah, tun kum 5 bang pawlpi sungah, upa sungah siate tawh, upa makai teng tawh kithuah inah na sem khawm ing. Tua khit tak ciang inah, hih ZCA pawlpi ah ei sep theih bang, Pasian a ding inah sep theih bang, innkuan inah tun kum 2, nungkum le tukum pan inah kum 2 ka kipiakkhiat uh pen kum 2 hi hi, tua hong gen nuam masa ing. Pasian a ding le pawlpi a ding inah kipiakkhiat pen a na dang sep sang inah sep taksa zaw ing. Bang hang hiam cih leh teci khat kong pan nop inah, nidang inah leitung na ka sepsep lai inah innkuan sungah haksatna, sum le pai haksatna, dam lohna a tuamtuam om. Ahi hang inah Pasian lamah ka kipiak tak ciang inah, nidang inah leiba tawh a om den nuntakna hi in, ahi hang Pasian sungah ka kipiak tak ciangin Pasian inah nuntakna thak hong pia inah a lui khempeuh hong paikhiatsak in, nidang a nuntakna lui, leiba tawh kidimto nuntakna panin Pasian suahtakna hong pia hi. Tua ahih manin ah Pasian a dingah kipiakkhiat cih pen mitmuh ah a tam zuaizuai khol loh hang inah Pasian inah a kiu a ciangciang panin ah thupha hong pia hi. Pasian a dingah nasep kipiakkhiatna i cih pen muh theih inah, i muh theih, mi teng muh theih ding inah i ngahna khawng a tam khol loh hang inah Pasian inah hong cidamsak inah i ngah sunsun nuamtakin hong zeksak inah, innkuan kimtakin a tua hong zeksak inah, nidang a khasum tampi i san hang inah leiba kinei, haksatna tampi kituak, ahi hang Pasian a ding i kipiakkhiat tak ciang inah tua leiba panin ah Topan haksatna panin ah suahtakna hong pia hi. Tua ahih manin Pasian a dingah nasepna, pawlpi a ding, mi a dingah nasepna pen septak hi, thupi sa ing, tua teci pang nuam ing. Lungkiat hun bel a cihtak loh a bat hang inah ei khom takin zong om veve maw, ei lam panin ah cin kisak lohna om zel e, ahi zong inah cinna tawh Pasian na sem hi lehang a sem taktak ding zong om ding inah ka um kei mai hi. Ahi zong ei hoihna, ei siamna hi lo zaw inah Pasian nasepna ma i pan theihna khat ahihna tawh tua inah tha hong lawpsak zel. Lungkiat hun pen mihing hih man inah khat veivei i thanem hun om hi. Ahi hang inah thanem hun om tak ciang inah Pasian kammal sim inah thu ngen. Bang hiam cih leh tua bangah lungkhamna ka tuah tak ciang inah, ka thanem hun tak ciang inah, Pasian min phat, guitar tum a Pasian min ka phat tak ciang inah tua lai pan inah kei a ding inah Pasian inah suahtakna lianpi hong pia hi. Inah ka thanem tak ciang inah Pasian min phat leng kei a ding inah thathak Topan hong guan zel hi. Tua ahih manin ah kei a ding inah ka thanem hun a thathak ka lakna pen Pasian kammal sim, thu ngen, Pasian min phat ding, tua teng gal hiam in Topan hong pia hi. Kei zat tua hi cih tua gen nuam ing ei. Siate panpihna kei hih theih zah amau a dingah hoih, amau i muhna panin a hoih a sak pen uh, ka nungthuap zawh pen kei a dingin ah a lungdam huai le panpih ka kisak theihna pen suak inteh. A masa pen thungetna tawh panpih ding thupi hi. Inah tua khit tak ciangin ah i huh theihna penpen ahih leh bel amau thu mang zo leng in tua i huhna pen hi. Inah ei zong i tungah Pasian inah hong piak siate ahih manin tua amau thu i man zawhna pen, amau i huhna pen hi. Thungetna le thumanna tua thupi sa ing. Thunget hun le Lai Siangtho sim hun bel ka neih hun kibang kim kei, khatvei ciangin ah bel a tamzaw, khatvei ciang bel ka neih het loh, ka neih zawh het loh hun zong om veve. In ahi zongin ah nidang tawte in ah ci lehang tampi in ah hanciam zo zaw ing. In ah a tua zah lianlian ci a gen theih ding om lian kei. Hih khuahun siat laitak bel kei a dingin ah pawlpi vaihawmnate ah kihel, a tamzaw a kihel zaw pian in ah kingaihsun ing. In tua hun sungah mi kim i kihel theihna ahi lohna lakah kei kihel kha ka hih manin angtang ka kisakna tua khat ahi. Innkuan a thunget bel in ah nitak sim mate in ah nisim in ah tua tuni ciang Pasian in ah nisim in ah tua innkuan man hun mate nai 10 kim ah tua innkuan a thungetna, innkuan a Pasian min phatkhopna tua ni khat in ah khatvei tua nei ung. In ah tua khit tak ciangin ah Pasian tawh hun lakna pen in ah Bangbang ahi zongin ah ka khensatna pen bang hiam cih leh, hih leitung nate mate in ah, tu kum a kipan in ah Pasian in kei tungah hong koih pen bang hiam cih leh, khuavak ma limlim a tho ding in ah Pasian kiangah thu ngen ding, a tawm pen nai 1 ta tua hun la ding in ah, a tawm nai 6 ah thawh zawh leh tua nai 6 pen khuavak ma limlim in ah tho in ah Pasian kiangah thu ngen ding, khuavak man man ding, khuavak man in man ding in ah tua pen ka hanciam leh, hih pen tuhun bek hi lo in ah a tawntung a ka zop suak zawh nang zong kei lunggulh leh ka hih nop pen hi. Tua ahih manin ah Pasian tawh hun lakna pen, Lai Siangtho simna pen in ah i zatzia bel kibang lo mate in ah, kei pen kei zatzia hong gen leng in ah, ka pianthak a kipan in ah Lai Siangtho sim in ah, tua khit tak ciangin ah hun awng sim in ah tua Lai Siangtho sim to in, Piancil pan sim in ah, Mangmuhna a vek a sim to suak in ah, ka zawh tak ciangin Piancil pan a pan kik in ah, zawh hun ci om thei kei in ah, Lai Siangtho hun sim dan pen kibang lo ahih manin ah, kei zat dan pen mate tua teci pang nuam ing. Tua ahih manin ah hih dan a ka sim to tak ciangin ah Pasian in ah kei sungah lawk mahmah na thang guan in, ka muh ngei nai lo thupha tampi, vision tampi Topa'n hong pia hi. Tua ahih manin ah hih Pasian kammal simna pen ei a ding ngiat a, ei tawh Pasian kizopna ahih manin ah Pasian kammal simna i a vangliatna tua teci pang nuam ing ei. Pawlpi sungah nasep a nopna nuam ka sak penpen kong behlap nop khat om lai ei. In ah Pasian a itte tawh kikhawlkhawm in, worship makaite ahi zongin ah khangnote, tua khit tak ciang nupi makaite in ah guitar music lamte mate in ah, hih dante tawh kei uknam Pasian in ah hih munah keng koih khak pen nuamsa ngiat ing. Bang hang hiam cih leh, khangnote tawh kithuah ahi zongin ah, thungente tawh kithuah, tua khit tak ciang a fellowship a mi Pasian min phat khop pen, tua pen ken nuam ka sak penpen hi. In ah hih munah ka om khak pen, kei a dingin ah mun dangah mun thupi ah tampi ka sep sangin ah hih munah ka sep khak pen thunget hun tamzaw, tua khit tak ciangin ah lawmte tawh kithuahna tamzaw in, tua ahih manin ah kei a dingin ah hih lai mun pen ka suahtak mahmahna mate in ah Pasian ompihna tampi ka ngahna hi. In ah hih lai munah ka om khak pen hampha kisa ing. In ah company ah ka sep tak ciangin ah khat veivei ka tha nem in ah nuamsa lo ing. A eng Topa'n hih lai munah khat veivei i lungkiat hun om thei mah, a eng in ah Topa'n thang pia in ah nuamsa semsem ing, in septaksa semsem ing, tua teci pang nuam ing ei. Lungdam ei, Topa'n mimal kim thupha pia hen.